va con todo más o le dejo el mamá? Bájale eso. ¿Así? No importa. No, es que yo quiero también. Por eso dejé los de. ¡Chanza! ¿La quieres la tuya doradita o normal? ¿Qué? ¿Doradita o normal? Sí, que. Doradita. Normalmente doradita. No, no lo ves. Una loca. O sea, entonces no te va a desmaquillar. ¿Que la publiqué?